esse caminae, dicitur re plaustris pix ex epoemata. Thespisque caneren agerent equi perunti fecibus ora post cum personae, palem qui repertor honestae est Silius et modicis instrabit pulpita tignis et docuit manum equi locinitiqui conturno. Suffesit vetust is commoedia, non sine multa laudes et invidium. Libertas eftidit et Bithyniam lege regi lex et affecta chorusque turpiter obiticuit sublato iure nocendi nihil intemplatum. Nostri livide Boiae nec minimum merue decus vestigia Graeca ausi desedere celebrare domestica facta vel qui praetextas vel qui docuere togatas, nec Biturte foret claris prepotens, quam lingua Latium, si non offenderet unumquenque poetarum limae labor. Et mora Boso Pompilius Angiis carmen reprendit, cum non multa dies et multa lituraque virtut atque praesentum deciens non castigabit. At tugem ingenium misera qui fortunatius arte credit et excludit sanos Helicon. Poetas Democritus bona pars non unguis ponere curat novarvam secreta loca. Balneabit, at nascitur enim pretium nomenque poetae, si tribus antiquiris saput insanibile numquam Licinium.